¡Vos! Me räägime siin legende võiks öelda tänases Oskaris ja ausalt öeldes ma ei tea veel punktide seisu, aga meie tänane riigi kohtunik Sander Makušin annab kohe teada võitja. Kto победил? Мое решение. No nii, paraku, punase tänase rohtul esimene viik. Победил Альберт Enemies decision. No, я турецкий отсос сиськи не крит, вай вит, как синий зеленка Альберт Сойко. No, mees, kes tegelikult Eesti boksi maailmas on võitmatu olnud varemgi, tõestas taaskord, et ta on endiselt väga heas